Якутия мастеровая дина тахнурут мастер дерн бейс форума сагалан. Республика Югус улуттан келбит мастер дер бир бастагынан сахал бул кенсирин улетен камнан кытта билистилер. Тири хайдах таңастанарын сахалы тыннах сувенир хайдах онхуларын көддюлер. Тири уаны тюлях сегар сүрбетчі улехет күннете тирини таңастан атыгы білемнер. Тирини сүйхіне лорер анал сердерттін онна кетек қайыстывалартан туталлар. Бұйылғы жылға 13 артығынча нақ тириетен, 6 артығынча обаға, 3 тихынча таба тириетен тұппыттар. Таба тириеттен гидрофобный замшы дені оңырды бұд. Оны тейтер қайыстывала. Туристтарға, бұлчуттарға аналлақ куркалары таңастан Энах тиритен тоттарачылар суоланматынан әбетер тәлгенметінен ген тостуғынан үстен 5 мехаққа дере ақсықтырын сөп. Обаға тиритен 2 мехақ 5 сол көбеге, таба тиритен 5 мехақ сол көбеге дере туталылар. Бұ тирилер таңасқа сапқа онына атақ таңағығыр ананың ұхылылар. Бұ атыға таққырды барар операция деден әлбә. Бұ түстен таққан таңастанар, онтан башы отделка ден участок атақанына атқа атқалынар. Антон шлипов калнар, антон бидда, замеркал на маран, десиметрин, бахараман бидда, а ты гаиталла. Бу каз бидди барабан бугурдук бести тонналак болар. Бу манна методиканнан сүсүрбе сылгы 200 ынак тирите вон өтөсүз таба тирите кирерген. Бу манна каз бидди тири бастан инчаяр бир час устата вонна бугурдук түхен. Бу манна келлеккана. Каз бидди тирини бу манны курду бидди бидди тейенлер мантан сылгы жат тири аны субалахынга айынныктак. Все, это итальянское оборудование, он атын химический раствор дар тоттан элебит. Республика Расмону Тенкельбет народ мастер дар улахам нас кайдах барарын. Тирине таңастаған технологиятын кытта билистилер. Таңас саптигер жан көрінді олы селбаған әрінді бет үгіскі берінді бет дегелдер. Мастер дар баға біттен натуральнай бетін өңінен таба тирититтен оңғылу сары бары болар. Халғы жағайдары тақсыя құрдығын үші әңелар ехілінілер. Нағақ түбіт отын үлгер дәл бақты болар біт ұспей дәл оңғырылар дәбік расқалылар дәбіт нағачуғы. Сөмелеріні сыққа 5-6 кехе күндеті бұ құрды керек үстіне оңғырар. Бүйір үксін сақа сірін кереттен қотығы дойды ұратытын көрдерер оңғықтары білімден тағаралылар. Шубаттан қалбыт, бергеттен қалбыт. Түлеқтерінен, кожалынан, картиналары, панноалары, олардығынан куклалары, бұтархай магниттары. Италияттан келесілді бұд дефентолог бұд ерелілер көрілері стилер олысы жүгей болан өрс ұлыс балабыттар өсі дөлі лектрукты ақтырден саналабыт. Оның тириеттен оңғығы өстел бәтер саңа сүйрені келер саналақтар. Білеген аны тириеттен сақа түрі тихетегі арылсан ерелілер. Али Кулесов, Георгий Григорьев, Сақат Левенте, Джокускай.